Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi tisa e video clip ya Hosi Ngove man, le Simple Kitchen. Yeah, so as you already know, a ku ri na event le Simple Kitchen leyi vitaniwaka One Man Show ya Hosi Ngove leyi 16 ta September. Yeah, the most important thing to understand i ku Simple Kitchen yi ve yi suka ka the previous location le Tembisa, le mi nga ma ehleketa this place here, yi ve yi cinciwa la, even then se yi yisiwa kwini? A Clayville. As you can see kwalano, yona the new location ya kona kwalano a Clayville. Yeah, as you can see, hi nghena Clayville sweswi, hi zooma ka location ya Simple Kitchen, which is here. Hi yona Simple Kitchen ya kona leyi mi yi vonaka la. Nga zooma yani ya mahlweni, mi kota ku vona vito leri. Yes, the name, and then swa ku ngheniwa hi this side here, hi kona a Simple Kitchen ya kona leya nyuwani leyi nga cincela kona. Okay, yeah, so yaleyo video ya Hosi Ngove, of course, lori kha ri performa kwale Simple Kitchen ka the new location, as you can see here. Yaleyo crowd, yaleyo crowd, tanihileswi swa mi kha mi lava swona. As you can see, yaleyo camera yi le ku jikeni kwalano. So this was the general area, a ni a ku ri free event. Hi leyi crowd, as you can see here. So la a dyi performa risimu ra number 2, so mi fike mi yima until ni ze ni fika la mina ni twa na ku a ku ri peak crowd ya kona manjheni. Camera yi le ku jikeni yaleyo, hi fike hi vona na le ka VIP section swo ku na VIP. I'm shocked ku a ku na VIP. As you can see, this side laha ku nga na masofa laha, swi komba na ku this side was VIP laha, or na this side, I'm not sure ku maybe a vo hakela na. Swi komba na ku ri VIP section that other side, that this other side a ku ri general, byala a va xava laha mahlweni. As you can see, maswona swi very very clear kwalano. So yaleyo crowd ya kona ya le ka Hosi Ngove, se vanhu a va ri kona va lava, you can judge for yourself, crowd a yi ri kona. However, se a hi yeni ka peak crowd. Yeah, already done VIP section, a mi yi voneni leyi nga hala ka right, ku na VIP hala ka right, then this other side swa ku ri general hinkwawo lava xava byala through this side, as stated. So hi yona peak crowd ya kona, a dyi tatini Simple Kitchen, a ku tele. Se mhani ti ku ha ta vula yini swin'wana, leri tenda a ri tele, a ni tivi, a ni tivi what's your judgment. As you can see, maswo ku yi jike kahle la, a dyi tatini ndhawu leyi Hosi Ngove la ndzeni, and hi xona xipesi xa kona lexi nga possible no vanhu va kota ku va va vona performance la, ku hi ndhawu ya Simple Kitchen leswi sweswi yi nga locate-kisa xiswona. So swi la ku Hosi Ngove a dyi tatile, mina ni ta ku yini mi? Hi ku loko ho hi cheka Simple Kitchen le handle, loko hi zooma la, it's very very clear ku vanhu va ya n'wi vona njhani Hosi Ngove hala, ma vona yini, hikuva there are no screens and stuff like that. So sure ku hi ta ku a dyi tatini, a dyi tatini swo sweswo, mhani tini ni ta ku yini mi hi sweswo. Loko ri a mi nge za subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe.